Guwahatiwo bag tola box ni bisingtwi khoroksa cherai umor soksogya rescue khlai naharkha police rok belai kheno uanama sincha kirima sincha tei mwalang chajaknai koktwma social media o kasawi phaikha. O cherai no bosre bosor jora borokni nogo bandi eba kheba kidnap khlai tonikha haikhe satok pitok khlaiwi tei obo kahaikhe bag tola o je jagao ri chikonsa dawi mano ar jagao o cherai no dulchirapwi dajak khlaiwi rescue khlai naharkha police rok. Tei o Guwahati ni nogo rescue khlai namani yagulo saimankha ar jagani home owner nokni malik no bono police rok phaio naituknani phaio hinui saimanwi bag tolao haikhe dawi hwuijakri tonimani koktwma. Tei nokni borok rok o cherai no bosor bosor jora romwi haikhe bono satok pitok tei nokni samung rok khlainani bagwi no kidnap eba kheba bandi khlaiwi tonikha borokni nogo. Tei haikhe police rok koktwmani bisingtwi saimanwi borokni nogo phaiwi naitukna phaiwi borok saimanmani yagulo kheno cherai no haikhe hwuijakriwi toniwi rwkha. O 11 bosor cherai no borok 6 bosorni simi borokni nogo samung humung khlaireoui kidnap khlaiwi borokni nogo no bandi khlaiwi tonirwkha jete fataro thangwi kon jaga kharimani twi khlai. Guwahati ni district level task force February 1 tariko amrit aksar bwrwi bumungwi borokni nogo police rok raid khlai rwkha jate ongkhorwi tangmanthun kebo hapwi tangmanthun bisingo amhai khlaiwi. Tei o nokni bwrwi amsukhe chalak o cherai no bisna tola box tongo o box ni bisingo hapriwi tonirwkha tei bini sakao kheno mattress bowi bed cover bowi aboni sakao cherai khoroksa no bo muthui toniwi rwkha jate kebo sok eba kheba daur ta wngthon hinui ar jagao cherai no muthui tonirwkha acting khlaireoui. Team rok nokni joto jagao no naitukha prai 25 minute naitukmani yagulo kheno o police rok saimankha cherai ni nukuma hwuijakmani jaga. O nok malik rok ni parosi no police rok no inform khlaikha prai 6 bosor jora borokni nogo tonikha o cherai no ar jorao bini umor 5 bosor bokok kaham kise mansukya himahai ar jorani simi no borokni nogo toniwi samung humung nokni joto samung khlai rwkha tei satok pitok buo togo salbrum no omo kahaikhe nugui saljak hinkhe o nok ganani porosi borok neikbor ni borok rok police rok no inform khlai rwkha tei o neikbor sabo hwnkha hinkhe abo kuno police rok tabuk bo declare khlaiya tamoni hwnkha hinkhe jesafano wngthon borok kahamni bagui se khlaio obo kahaikhe khulasa khlai rwkha hwnkha hinkhe borokni life o hamya phano wngwi mano. Tei police rok information manma logi logi no ar jagao child labor ni borok rok no tuiwi child helpline ni borok rok no tuiwi ar jagao phailaikha tei phaiwi haikhe jaj portal khlaimani yagulo ah nok malik ni bwrwi gosiya tota mota wngwi tongo bok nogo kuno kwrwi hinui hinkhe naitugwi tongmani jorao kheto kotogwi no tongo o nok malik ani nogo searching warrant twiyawi bahaikhe habaiman hinui hwnkha hinkhe jephru bed o khuluknani naikha joto jagao naitukbai aboni kheno bo tota mota wngwi ta khulukdi hinui tei bo hinui tongmani norok video o khwnawi no mankhana. Jara o viral video nugnai rok hinkhe jephru o bed ni box khulugwi naimani yagulo kheno ar jagao kubui ni kumui o cherai hwuijajak khlaiwi nukha. 6 bosor jora romwi borokni nogo bandi eba kheba kidnap khlai tonikha fataro khanmaya jat khlai tei bono nokni joto samung humung khlaireo je samung no okra chakra rok khlainani nango o samung no bo cherai no khlaireo. O cherai hwnkha hinkhe ah umor o porinani je abcd 1 2 phiaba omo kahai ma poriya karwi bono samung khlaireoui tonirwkha. Samung khlaimani rok hwnkha hinkhe buo togo samung khlaiya rok tongkha hinkhe haikhe bono satok pitok khlaireoui no 6 bosor jora borokni nogo hwuijak reoui samung khlaireoui kosto khlaireoui toniwi rwkha.
O video social media o markino viral ongoi tongo baksa baksa o video nogoi mankana te baksa baksa nogia phano ongoi mankana hingke jodi norok o full video naina muchungoi tonga hangke comment section o thangdi comment khlai sadi full video hinai.